Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab tuaj piav ib zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog. Zaj dab neeg no nws yog ib zaj dab neeg tu tu siab txog ob khub hluas nkauj hluas nraug uas sib sib hlub, tiam sis vim nkawd txoj hmoo tsis zoo nkawd leej tsis los sib tau. Zaj dab neeg no hu ua Tub Huas thiab Duab Ntxoo nkawd txoj kev hlub. Zaj dab neeg no kuv ho los sau rau peb sawv daws mloog, txawm hais tias kuv tsis txawj hais los thov kom nej zam txim pub rau kuv nawb. Muaj ntau zaj dab neeg uas piav txog ob khub nkawm sib hlub los tsis sib tau. Peb coob leej xav kom cov dab neeg no nws yog ib zaj dab neeg xwb, tab sis ntau cov dab neeg uas tu tu siab no nws yeej muaj qhov tseeb thiab. Tej zaum zaj dab neeg uas kuv yuav piav no nws yeej muaj ib qho tseeb me me thiab. Duab Ntxoo yug los ntawm tsev neeg muaj koob meej thiab muaj kev hwm. Ib txwm loj hlob los Duab Ntxoo tsev neeg lawv yeej nruj heev li. Nws txiv yog ib tug thawj coj ntawm lawv xeem, thiab tseem yog ib tug thawj coj ntawm ob lub zos hiav txwv. Duab Ntxoo niam yog ib tug ntxhais los ntawm ib tug qub txwj laug. Nws niam thiab nws txiv nkawd txoj kev sib yuav no yog los ntawm kev nom thiab kev tswv xwb. Duab Ntxoo yog nws niam thiab txiv ib leeg ntxhais thiab tseem yog tus yau kiag ntawm nws cov nus muag. Nws tsev neeg thiaj li tau muab kev cia siab rau nws ib leeg xwb. Duab Ntxoo yog ib tug ntxhais tshaj lij muaj txuj ci zoo puag thaum nws tseem me me los. Nws muaj peev xwm tshaj ntawm kev ntaus nrig thiab kev kawm. Nws niam thiab txiv nrog rau nws pog thiab yawg tau pib qhia Duab Ntxoo cov khauj ruam los ua lawv tsev neeg fab tug thawj los rau yav tom ntej. Loj hlob los Duab Ntxoo yeej xav tias nws lub neej yuav raws li ib yam li lawv tsev neeg xav. Tab sis nws txoj kev xav tau hloov pauv txij li mus thaum nws ho ntsib Tub Huas. Tub Huas raug coj los ua hauj lwm rau Duab Ntxoo lawv tsev neeg. Tub Huas yog ib tug me nyuam ntsuag, nws cov txheeb ze tsis kam lees paub nws li, vim lawv pheej hais tias nws yog hmoov phem. Lawv thiaj li muag Tub Huas mus rau neeg yuav. Lo lus hmoov phem no yog vim li cas Tub Huas cov txheeb ze thiaj li hais li ntawd ne? Tsuas yog vim tias nws hmoov yeej tsis zoo xwb, lossis nws li ntaus cim ntawm nws lub ntsej muag dab tuag dhau lawm ua rau tib neeg thiaj li saib tsis taus nws xwb. Thaum nws mus txog qhov twg yeej tsis zoo caij zoo nyoog, los lub sij hawm yeej tsis zoo rau nws, es nws pheej ib sij mag cem los mag ntaus xwb. Tub Huas yog ib tug neeg nquag heev ua hauj lwm hnyav, nws tsis tshaw dab tsi, tsuas yog kev thaj yeeb thiab nyob ntsiag to xwb. Thawj zaug uas Duab Ntxoo thiab Tub Huas nkawd sib ntsib tsis yog ib qho kev nco uas muaj kev zoo siab. Nkawd tau sib ntsib thaum nkawd muaj 13 xyoos. Sij hawm ntawd Duab Ntxoo tus yam ntxwv zoo ib yam li nws ob tug nus, tsis paub cai thiab txub ntxuag cov neeg pluag. Cov me nyuam, tus no yog Tub Huas. Txij li hnub no mus Tub Huas yuav los ua nej tus phooj ywg nawb, hais lawv txiv. Yog vim li cas nws lub ntsej muag yuav zoo li ko? Ua cas koj tsis xaiv ib tug neeg zoo saib los ua peb ib tug phooj ywg no? Nug Nplooj tus hlob ntawm lawv peb leeg me nyuam. Vim kuv xav kom nej peb leeg paub kuv li ntsiab lus qhia, hais lawv txiv. Koj qhov ntsiab lus qhia puas yog kom peb tsis txhob zoo li cov neeg pluag no? Luag Tsheej. Tsis yog, kuv xav kom nej paub tias cov muaj yuav tsum hlub cov pluag, hais lawv txiv. Nws tsis txaus siab los ntawm Tsheej cov lus, cov me nyuam thiaj li ua ib siab ua twj ywm. Duab Ntxoo, kuv vam tias koj yuav tsis ua kom kuv poob kev cia siab rau koj na, hais lawv txiv. Duab Ntxoo thiaj li luag hnyav rau nws txiv thiab co nws taub hau kom kaj nws txiv lub siab. Thaum qab ntawd lawv txiv ho mus thiab tso Tub Huas nrog lawv cov me nyuam nyob. Duab Ntxoo ob tug nus tsis txaus siab, nkawd thiaj li khiav mus es tseg Duab Ntxoo thiab Tub Huas nyob ib leeg xwb. Thov kom wb ob leeg raug kev phooj ywg zoo nawb tus muam Duab Ntxoo, hais Tub Huas nrog kev sib fab. Duab Ntxoo thiaj li ntsia mus saib Tub Huas, ntsia seb puas muaj yam dab tsi uas tshwj xeeb ntawm nws. Tiam sis txawm tias Duab Ntxoo ntsia npaum cas los qhov nws paub ces yog tias Tub Huas yog ib tug neeg pluag xwb. Duab Ntxoo thiaj li hais tias, kuv paub hais tias kuv txiv xav kom peb raug kev phooj ywg zoo, tab sis kuv tsis xav ua phooj ywg, li ntawd cia kuv khib lus rau koj xwb, hais Duab Ntxoo. Khib lus? Es koj yuav khib lus li cas? Nug Tub Huas. Thaum peb tawm rooj tsis txhob lees paub kuv, tab sis thaum kuv txiv nrog peb, cia wb mam dag ua phooj ywg zoo. Yog koj raws kuv ob nqe lus no, kuv mam pab tiv thaiv koj. Hais Duab Ntxoo. Koj yuav tiv thaiv kuv ntawm dab tsi? Nug Tub Huas. Txawm hais tias kuv txiv coj koj los nrog peb nyob los koj li keeb kwm yuav muaj phom sij rau koj. Kuv txhais tau hais tias koj yuav raug thab thiab raug ntaus na. Hais Duab Ntxoo. Tub Huas tsis nyiam muaj teeb meem nrog zej zog, nws thiaj li ua ib siab ua li Duab Ntxoo cov lus nqi hais. Txij hnub ntawd mus, nkawd tau ua li nkawd cov lus cog tseg. Tom qab ntawd ib nrab xyoo twb dhau mus lawm, Tub Huas tau mus kawm ntawv nrog cov nus muag, tab sis nws feem ntau nyob ib leeg tsis muaj ib tug me nyuam uas xav ua si thiab ua phooj ywg nrog nws. Thaum xub thawj, Duab Ntxoo tsis meej pem Tub Huas qhov es nws nyob nws ib leeg. Duab Ntxoo yeej tseem khaws nws cov lus tseg. Ntawm cov me nyuam uas nyiam thab plaub, tsis muaj yog Duab Ntxoo tus nus nplooj tus phooj ywg zoo. Nws nyiam thab Tub Huas feem ntau heev li. Duab Ntxoo yeej los rhuav tshem lawv txoj kev ua phem rau Tub Huas, tab sis qhov ntawd tsuas yog thaum Duab Ntxoo pom xwb. Tub Huas tau txais kev ntaus txim los ntawm Tsis Muaj tom qab kawm ntawv lawm. Ces muaj ib hmo, thaum Duab Ntxoo lawv tsev neeg tab tom npaj noj hmo, Tub Huas lub rooj zaum dub lug tsis pom Tub Huas los koom noj nrog lawv li. Ib txwm lawv txiv tsis nyiam thaum ib tug neeg los noj mov lig li ntawm ib feeb. Cov nus muag thiab lawv niam thiaj li sib ntsia yam li tsis khe. Koj txiv, kav liam mas, nws mam los noj tom qab los xij peem mas, hais lawv niam. Nws tsis zoo saib yog peb noj ua ntej txhua tus tau los zaum, hais lawv txiv. Duab Ntxoo niam thiaj li muaj ntsis npau taws, thiaj li hais kom lawv ib tug neeg mus hu kom Tub Huas los nrog lawv noj. Ib pliag tom qab tus neeg xa xov rov qab los qhia rau lawv tias Tub Huas tsis xis neej es kom lawv kav tsij noj ua ntej. Zoo li tag kis no Tub Huas twb nquag thiab ne, hais lawv txiv. Nws muaj ntsis txhawj Tub Huas. Txiv, ua cas koj yuav hlub Tub Huas npaum li nws yog koj ib leeg tub xwb? Cav Nplooj. Nws tseem yog me nyuam yaus li nej xwb ces kuv yeej txhawj mas, hais lawv txiv. Zoo li kuv pom mas koj nyiam Tub Huas ntau tshaj peb lawm, hais Tsheej. Thaum kawg lawv tsev neeg tsis hais dab tsi ntxiv lawm. Tom qab noj mov tag, twb pib tsaus ntuj lawm, Duab Ntxoo tab tom yuav mus pem nws lub hoob thaum nws hnov nws niam thiab txiv sib cav hauv nkawd lub hoob. Koj twb nqa tshuaj mus rau Tub Huas noj lawm los? Nug Duab Ntxoo leej txiv. Kuv twb hais tias kuv twb nqa mus lawm no ne, cas koj pheej xav tias kuv yuav ntxub tus me nyuam ntsuag ntawd ua luaj na? Nug Duab Ntxoo leej niam. Vim hais tias koj yeej ib txwm tsis nyiam Tub Huas, hais Duab Ntxoo leej txiv. Yog vim li cas koj tseem coj nws los tu thiab? Koj puas paub hais tias zej zog twb hais tias peb tsev neeg, peb tseem coj ib tug me nyuam hmoov phem los tu? Lawv hais tias lwm hnub kev phem yuav poob rau peb na, hais Duab Ntxoo leej niam. Thaum twg koj pib mloog zej zog cov lus dag no lawm? Nug Duab Ntxoo leej txiv. Puas thaum zej zog pib rhuav tshem peb tsev neeg li koob npe? Hais Duab Ntxoo leej niam. Tom qab ntawd Duab Ntxoo khiav mus pem Tub Huas lub hoob, nws mus khob Tub Huas lub qhov rooj. Tub Huas thiaj li hais tias, nkag los. Duab Ntxoo thiaj li ua raws li Tub Huas hais. Tub Huas pheeb ib sab ntawm lub phab ntsa, nws maj mam ua pa thiab nws lub ntsej muag daj tag. Au, Duab Ntxoo, koj tuaj dab tsi ntawm no? Nug Tub Huas. Kuv hnov tias koj tsis xis neej, hais Duab Ntxoo. Yog, kuv mob, yog li ntawd thov kom koj tawm, kuv tsis xav kom koj mob mob, hais Tub Huas. Es koj puas tau noj tshuaj mas? Nug Duab Ntxoo. Tub Huas maj mam co nws li taub hau, Duab Ntxoo thiaj li muaj ntsis kaj siab. Thaum nws yuav tab tom tawm, Duab Ntxoo pom ib daim ntaub los los ntshav es npog hauv Tub Huas lub taub hau ncoo. Duab Ntxoo thiaj li rub Tub Huas daim pas, ua cas nws pom nws lub cev los ntshav thiab nroog tag. Koj twb tsis mob los sav, koj mag ntaus sab heev li, hais Duab Ntxoo. Nws muaj ntsis npau taws. Tsis ua li cas, twb tsis yog teeb meem loj, hais Tub Huas. Yog vim li cas koj tseem tsis thov kev pab los ntawm kuv? Nug Duab Ntxoo. Hnub no kuv tsis muaj hmoo zoo xwb, es thiaj li muaj teeb meem me me li no xwb, hais Tub Huas muaj ntsis luag ntxhi rau nws. Duab Ntxoo nyob ntsiag to, nws xav tias Tub Huas yog ib tug neeg ruam uas tseem luag hnyav rau qhov xwm txheej txaus ntshai no thiab. Qhov tseeb tiag Duab Ntxoo yeej tsis tau ntsia ib tug neeg zoo li Tub Huas uas lub neej yuav nyuaj los tseem yog ib tug neeg coj ncaj ncees. Tej zaum yog vim nws xav paub yog vim li cas es Tub Huas tseem yuav tuaj yeem luag hnyav thaum nws ntsib kev txom nyem. Duab Ntxoo tau hloov nws tus yam ntxwv rau Tub Huas. Thaum xub thawj Duab Ntxoo ntsia Tub Huas deb deb xwb, nws raws Tub Huas li ib tug duab ntxoo, xav paub thiab xav kawm los tsis paub qhov ntsiab lus ntawm Tub Huas tus yeeb yam. Ib hlis tom qab ntawd, rov txog lub sij hawm uas Duab Ntxoo pog thiab yawg tuaj saib lawv. Thaum lawv pog thiab yawg thawj ntsib Tub Huas, lawv tsis nyiam Tub Huas kiag li. Kuv hnov tias tus me nyuam no yog ib tug tub ntsuag, tsis tag li ntawd thiab los nws yog hmoov phem, hais lawv pog. Tub Huas zaum sab pem Duab Ntxoo, nws lub ntsej muag tsis hloov pauv txawm tias Duab Ntxoo pog thiab yawg thuam nws npaum cas. Duab Ntxoo ua tsis tau pa hauv lub chav ntawd vim nws tsev neeg tsis quav ntsej txog lwm tus, ua rau Duab Ntxoo xav rau nws tus kheej hais tias thaum ub nws tus yam ntxwv puas phem npaum li lawv. Duab Ntxoo pib txaj muag rau Tub Huas vim thaum ub nws coj ib yam li nws pog thiab yawg. Thov kaw nej lub qhov ncauj, qw Duab Ntxoo. Nws tsev neeg tsis ntseeg tias Duab Ntxoo yuav hais tej lus phem rau lawv li. Koj hais dab tsi no? nug lawv pog. Duab Ntxoo ntsia mus pom Tub Huas ntsej muag dag tag, vim Duab Ntxoo tau cav nws tsev neeg. Nej tsis paub txaj muag rau Tub Huas los? nug Duab Ntxoo. Duab Ntxoo pog thiab yawg thiaj li sib ntsia, tsis paub ua cas nws yuav npau ua luaj li. Duab Ntxoo niam thiaj li co co nws li taub hau kom Duab Ntxoo tsis txhob hais dab tsi ntxiv lawm. Koj tsis paub tias nws yog me nyuam hmoov phem no los? nug lawv pog. Peb yug los yeej muaj hmoov zoo thiab hmoov phem, hais Duab Ntxoo. Tsis yog, yus yug los muaj hmoov zoo los hmoov phem, li ntawd peb thiaj li muaj, nws thiaj li pluag, hais lawv yawg. Yawg, koj cov lus ko tsis yog lawm. Lo lus hmoov lam yog ib lo lus xwb. Peb ua neeg nyob, peb txhua tus yuav raug qee yam. Li ntawd kuv xav kom koj tsis txhob hais lus saib tsis taus lwm tus lub neej, hais Duab Ntxoo. Tom qab ntawd Duab Ntxoo zaum nraum zoov txhos caug hmo ntawd raws li kev raug txim rau kev cav ntawm nws pog thiab yawg. Thaum nws tab tom xav txog qhov txiaj ntsig uas nws loj hlob tuaj nrog, Tub Huas tuaj zaum ntawm Duab Ntxoo ib sab thiab txhos caug nrog nws. Tub Huas muab ib daim nplooj tsawb los vov nkawd lub taub hau nkaum nag. Koj tseem cav koj pog thiab yawg dab tsi? Yog koj ua twj ywm koj yeej tsis mag raug txim li no, hais Tub Huas. Duab Ntxoo tsis txaus siab rau Tub Huas, nws thiaj li hais tias, kuv tsuas tiv thaiv koj xwb, qw Duab Ntxoo. Tub Huas poob siab rau Duab Ntxoo cov lus, ces ib me ntsis xwb Tub Huas luag ntxhi rau Duab Ntxoo. Koj pheej hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug neeg ruam uas pheej nrhiav teeb meem. Zaum no koj cov lus rov los tom koj lawm, hais Tub Huas. Duab Ntxoo tau muaj ntau kev xav hmo ntawd, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog nws zoo siab tias Tub Huas tseem muaj lub siab zoo rau Duab Ntxoo. Tom qab hmo ntawd Duab Ntxoo pog thiab yawg tsis txaus siab los ntawm Duab Ntxoo tau raug qhuab qhia nws pog thiab yawg, nkawd thiaj li tau txiav txim siab nyob nrog lawv qhuab qhia cov me nyuam tag nrho. Tab sis Duab Ntxoo tsis muaj lub hom phiaj hloov nws txoj kev ywj pheej. Nws thiab Tub Huas tau ua phooj ywg zoo tshaj plaws. Nkawd ob leeg sib raws txhua hnub, qee zaus nkawd mus pem hav zoov, Tub Huas pab qhia Duab Ntxoo cov tshuaj ntsuab thiab kawm nyob hav zoov hav tsuag. Duab Ntxoo pab Tub Huas kawm tes taw thiab qhia Tub Huas tua nrog raj hneev thiab xib xuv. Ua ntej nkawd paub ces nkawd twb tiav hluas nkauj hluas nraug uas muaj 20 xyoo lawm. Lub sij hawm no ze lub 12 hlis thaum lub koob tsheej noj peb caug tuaj txog, ib yam li cov zej zog Duab Ntxoo tsev neeg npaj siab txais tos lawv tus ntxhais pem tshiab peb caug. Vim sij hawm no zoo caij zoo nyoog rau Duab Ntxoo pib nws lub neej. Txawm hais tias Duab Ntxoo tau muaj lub koob npe zoo los xyoo no yuav txawv vim nws yuav tsum nrhiav ib tug neeg tseem nyog los ua Duab Ntxoo tsev neeg tus vauv. Kuv tsis nkag siab yog vim li cas kuv niam xav kom kuv hnav khaub ncaws ci ntsa liam, hais Duab Ntxoo. Tub Huas uas tseem de tshuaj ntsuab thiaj li pib luag. Koj yeej tsis paub tiag tiag li los? Xyoo no koj twb muaj 20 xyoo lawm, txhais tau hais tias yuav muaj neeg tuaj nrhiav kev hlub nrog koj, hais Tub Huas. Kuv tsis nyiam tej yam uas mob mob hlwb, kuv xwm mus ncig teb chaws zoo dua, hais Duab Ntxoo. Tub Huas thiaj li los zaum ntawm ib sab ntawm lub pob zeb nrog Nruab Ntxoo. Koj tsis xav pib koj lub neej los? Nws Tub Huas. Kuv twb muaj ob tug nus uas kuv niaj hnub sib cav nrog, vim li cas nej tseem xav kom kuv mus yuav txiv thiab? Nws Nruab Ntxoo. Tub Huas thiaj li pib luag nrov nrov. Yog koj tus txiv hnov tej lus ko mas ntshe nws yuav tu siab heev li. Luag Tub Huas. Yog vim li cas neeg xav ua neej ua luaj li? Nws Nruab Ntxoo. Neeg sib sau los ua neej vim tias lawv tsis xav nyob ib leeg mus ib txhis, hais Tub Huas. Ces txhais tau hais tias koj xav muaj ib lub neej nrog luag thiab no los? Hais Nruab Ntxoo. Qhov kuv xav tau yog ib tug neeg uas kam los nyob nrog kuv mus ib sim xwb, hais Tub Huas. Li ntawd koj xav kom koj tus khub zoo li cas? Nws Nruab Ntxoo. Tub Huas thiaj li tig mus ntsia Nruab Ntxoo muaj ntsis ntev, ces nws mam li hais tias, tej zaum ib tug neeg zoo li koj, hais Tub Huas. Nruab Ntxoo tau pib ceeb los ntawm Tub Huas cov lus ceeb toom. Tub Huas pib luag nrov nrov ua rau Nruab Ntxoo xav tias nws tsuas tso dag xwb. Nruab Ntxoo thiaj li thawb Tub Huas poob saum lub pob zeb mus hauv av. Kuv thov txim uas kuv tseem luag, tab sis kuv tsis tau dag, kuv yeej xav muaj ib tug khub uas kuv raug zoo nrog kuv ib yam li koj, hais Tub Huas. Nruab Ntxoo lub plawv pib dhia txawv thawj zaug hauv nws lub neej. Nws lub plawv dhia rau nws tus phooj ywg zoo ua rau Nruab Ntxoo xav txawv rau Tub Huas. Txhob lam tso dag na, tsam kuv muab koj ntaus os, hais Nruab Ntxoo ntsej muag dub txig rau nws. Tom qab ntawd lub tshiab noj peb caug tuaj txog lawm. Nruab Ntxoo mag quab yuam thiab txoj kev khiav ntawm nws nyiam tsis muaj kev dim li. Niam, koj puas kam kuv mus saib nyuj sib nraus? Nug Nruab Ntxoo. Nyuj sib nraus tsis phim peb cov neeg muaj meej mom, hais nws niam. Tab sis yav tas los koj twb pub kuv mus saib ne, hais Nruab Ntxoo. Vim tias xyoo no koj tiav hluas nkauj lawm, koj tsis yog me nyuam yaus lawm na, hais nws niam. Yog tias kuv twb yog tus neeg laus lawm ces kuv mus qhov twg los xij, hais Nruab Ntxoo. Nruab Ntxoo khiav dim ntawm nws niam sab tes, tab sis Nruab Ntxoo ob tug nus ceev ceev txhom tau Nruab Ntxoo. Niam tus me ntxhais, cia kuv hais dab tsi rau koj na. Yog koj hais lus saib tsis taus cov tub hluas, kuv yuav rau txim rau Tub Huas, hais nws niam. Nruab Ntxoo tsis ntseeg tias nws niam yuav hais tej lus thuam no, ua rau Nruab Ntxoo chim. Koj lam hais xwb, hais Nruab Ntxoo. Tub Huas yuav mag nplawm tsib zaug rau txhua tus tub hluas uas koj hais lus saib tsis taus rau lawm, hais Tsheej. Nej yuav quab yuam kuv xwb xwb li no los? Nug Nruab Ntxoo. Yog li ntawd kav tsij mus muaj kev lom zem nawb, hais Nplooj. Tom qab ntawd Nplooj thiaj li thawb Nruab Ntxoo mus koom lawv lub tshav pob. Txawm hais tias Nruab Ntxoo tsis muaj ntau lus hais los nws tau ua ib siab tham kom niam thiab nws ob tug nus tsis ua dab tsi phem rau Tub Huas. Nruab Ntxoo tseem pov pob nrog ib tug tub hluas thaum nws hnov ib lub suab hu nws lub npe. Koj puas yog Nruab Ntxoo? Nws tus neeg tom Nruab Ntxoo dab qaum. Nruab Ntxoo tig mus saib na ua cas ho yog Tsim Muaj. Nruab Ntxoo ua lub ntsej muag dub txig rau Tsim Muaj ces rov qab tig mus ntsia pem hauv ntej. Koj tus yam ntxwv yeej tsis tau hloov pauv li ne yom, luag Tsim Muaj. Nruab Ntxoo ua tus neeg tsis hnov tsis paub. Tsim Muaj thiaj li txav ze ze ntawm Nruab Ntxoo thiab ntxhi rau Nruab Ntxoo hais tias, Nplooj hais rau kuv tias yog koj ua ntsej muag dub txig rau leej twg no ces Tub Huas yuav mag raug txim. Nruab Ntxoo laj laj hnov tej lus thuam no, nws thiaj li ntsia mus saib Tsim Muaj. Koj xav tau dab tsi? Nug Nruab Ntxoo. Tsim Muaj thiaj li luag ntxhi thiab txav kom deb ntawm nws. Kuv xav taug tham pem nrog koj xwb, hais Tsim Muaj. Ua li los mas, kuv yeej tsis xav nyob no lawm, hais Nruab Ntxoo. Nruab Ntxoo thiaj li lawv Tsim Muaj qab mus taug kev tham pem. Kuv tsis xav hais tias koj yuav tiav nkauj zoo nkauj heev li, hais Tsim Muaj. Nruab Ntxoo ntsiag to ua lub ntsej muag dub txig rau Tsim Muaj cov lus xu siab heev. Kuv xav mas yog kuv yuav koj ntshe zej zog yuav hais wb xwb, hais Tsim Muaj. Yog vim li cas zej zog yuav hais wb? Wb twb tsis tau muaj dab tsi feem cuam ne, nug Nruab Ntxoo. Es twb yog vim hais tias Nplooj yog kuv ib tug phooj ywg zoo thiab koj yog Nplooj tus maum ne, hais Tsim Muaj. Koj tsis tas txhawj txog tej ko li, vim tias koj twb yog ib tug neeg muaj poj niam lawm ne, hais Nruab Ntxoo. Los kuv yeej muaj peev xwm nrauj kuv tus poj niam na, hais Tsim Muaj. Vag, koj yeem nrauj koj tus poj niam rau ib tug neeg li kuv los? Cas koj yuav hlub kuv ua luaj? Hais Nruab Ntxoo, nws lam tso dag ua si xwb. Zoo li koj tsis txaus siab rau kuv luag tsis muaj. Koj yeej hais yog, hais Duab Ntxoo. Tsis Muaj thiaj li mus ntsia Duab Ntxoo, tsis zoo siab rau Duab Ntxoo cov lus. Yog vim li cas koj hais lus saib tsis taus kuv li? Koj paub tias kuv hlob dua koj na, nug Tsis Muaj. Koj tsis paub txaj muag li los? Koj thiab Nplooj yog phooj ywg zoo. Tsis tas li ntawd thiab los kuv tsev neeg peb paub tag tias koj twb muaj poj niam lawm, thiab yog koj tsis nco qab, kuv tau ris kuv tsev neeg lub npe. Yog li ntawd kuv tus txiv yuav tsum tau los yuav hauv kuv tsev neeg. Koj tsis phim los ua vauv vim koj twb muaj koj lub neej lawm, hais Duab Ntxoo. Tsis Muaj pib luag vim txoj kev tsis ntseeg Duab Ntxoo tug yam ntxwv. Koj yeej phim los ris koj tsev neeg lub npe kawg los mas, hais Tsis Muaj. Duab Ntxoo thiaj li co nws li taub hau. Tab sis cia kuv qhia koj dab tsi na, kuv yuav tsis pub leej twg los yuav koj yog tus neeg ntawd tsis yog kuv, hais Tsis Muaj. Raws li kuv paub mas koj yuav tsis tau kuv yooj yim li, hais Duab Ntxoo. Duab Ntxoo thiaj li khiav mus deb ntawm Tsis Muaj. Thaum Duab Ntxoo rov mus tsev, nws pom nws ob tug nus tau muab Tub Huas rau txim. Duab Ntxoo thiaj li khiav mus thawb tsheej kawm deb ntawm Tub Huas. Koj dab tsi li koj, qw Duab Ntxoo, kuv twb hais koj lawm ne, yog koj hais lus phem rau leej twg Tub Huas yuav mag raug txim no ne, hais Tsheej. Tsis Muaj hais rau kuv hais tias koj hais lus saib tsis taus nws, hais Nplooj. Cov lus kuv hais rau nws yog qhov tseeb xwb, kuv tseem thuam nws li cas, nug Duab Ntxoo. Txawm li cas los koj tsis muaj cai hais lus saib tsis taus lwm tus li ko, hais Nplooj. Yog koj paub li ko ua cas tsis ua li koj cov lus hais thiab? Koj twb hais lus saib tsis taus Tub Huas thiab ne, hais Duab Ntxoo. Vim hais tias Tub Huas yog peb tug neeg ua hauj lwm xwb, hais Nplooj. Txiv mus qhov twg lawm, nug Duab Ntxoo. Txiv tsis nyob lawm, txiv mus koom kwv tij neej tsa lawm, hais Tsheej. Txhais tau hais tias neb txhob txwm ua li no xwb, hais Duab Ntxoo. Tsis yog, kuv muab Tub Huas rau txim vim koj cov lus saib tsis taus kuv tus phooj ywg, hais Nplooj. Koj tus phooj ywg tseem muaj fais los tham kuv thiab. Qhov no tsis yog lawm, vim nws twb muaj poj niam me nyuam lawm na, hais Duab Ntxoo. Kuv muab lus tso cai rau Tsis Muaj los tham koj, hais Nplooj. Duab Ntxoo xav tsis txog tias nws tus nus yuav muaj peev xwm ua li no rau nws thiab. Leej twg hais tias koj muaj cai ua li ko? Nug Duab Ntxoo tsis muaj kev cia siab rau Nplooj. Tsis Muaj lub neej nyob tsaus ntuj nti xwb, nws haus dej haus cawv thiab twv txiaj feem ntau xwb. Thaum nws pom koj nyob pem noj peb caug, nws thov kuv seb kuv puas tuaj yeem kom nws tham koj. Yog nws tau koj ntshe nws lub neej yuav kaj siab me ntsis, hais Nplooj. Es koj tseem ntseeg nws tej lus dag thiab los? Nug Duab Ntxoo. Yog vim li cas koj yuav ntxub nws ua luaj? Vim tias nws tsev neeg lawv tsis ncaj ncees thiab coj tsis ncaj rau cov neeg pluag. Nws tau qaug dej qaug cawv thiab tawm tsam neeg tsis muaj txim, nws tsis saib xyuas nws tus poj niam thiab me nyuam. Es koj tseem xav paub yog vim li cas kuv ntxub nws thiab los? Koj twb ua phooj ywg nrog Tsis Muaj puag thaum yau los koj yeej paub tias koj tus phooj ywg zoo li cas. Tab sis hnub no ua rau kuv tsis paub tias kuv puas chim rau Tsis Muaj los chim rau koj. Koj yog kuv tus tij laug, koj yuav tsum tiv thaiv kuv ntawm kev phom sij, txawm tias tus neeg ntawd yog thiab tsis yog koj tus phooj ywg, hais Duab Ntxoo. Nws lub siab lwj tag rau nws tus nus. Tom qab ntawd, Duab Ntxoo pab Tub Huas rov qab mus pem nws chav. Thaum Tub Huas pw saum txaj nrog nws li dab qaum ntsoog tag, Duab Ntxoo pib quaj tu siab rau ntau yam hauv nws lub neej. Kuv paub tias yuav muaj ntsis qia dub ntawm kuv cov lus kuv thov ntawm koj, vim tias koj tseem raug mob hnyav. Tab sis koj puas kam puag kuv ib pliag na? Quaj Duab Ntxoo. Tub Huas luag me me hauv nws lub suab, ces Tub Huas thiaj li puag Duab Ntxoo thaum nws zoo nws lub siab. Hnub no koj tau ua zoo heev, txhiv Tub Huas. Hnub tom qab ntawd Duab Ntxoo tau caw Tub Huas mus nrhiav kev lom zem pem noj peb caug. Nkawd sib xauv caj npab kom tsis muaj leej twg mus ze nkawd. Nkawd txoj kev sib raug zoo ua rau zej zog tham, zej zog thiaj li pib hais tias Duab Ntxoo tau muaj kev hlub nrog tus tub ntsuag hmoov phem. Ces tom qab ntawd Duab Ntxoo tsev neeg tsis xav kom lawv lub koob npe puas tsuaj. Lawv xav tias qhov zoo tshaj ces nrhiav tub hluas los tham Duab Ntxoo, li ntawd zej zog thiaj li tsis los hais hais lawv. Phaj ib ntawm es Tub Huas thiab Duab Ntxoo nkawd txoj kev hlub ho los xaus li no lawm. Es ib vij tom ntej no kuv mam li rov qab los muab phaj ob rau peb mloog dua na. Es hnub no ua tsaug nej tseem tuaj koom mloog kuv piav zaj dab neeg no thiab. Es Cia lwm vij kuv mam li rov qab piav phaj ob rau nej ntxiv na. Ua tsaug os.